Vivamus mea lesbia, atque amemus, rumoresque senum serveriorum omnes unius aestimemus asis. Sole socedere et redire possunt, nobis cum semel occidet brevis lux, nox est perpetuna dormienda. Dami basia mille, deinde centum, dein mille altera, dein secunda centum, dein dus qualtera mille, deinde centum, dein cum millia multa feceremus, conturbabimus illa, nesciamus, at neques malus invidere posset, cum tantum sciat esse basiorum. That was Catullus V, in which Catullus asks Lesbia for so many kisses.